Merhaba, Levent. Seninle olduğumuz için ben inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü birçok soru var, benim kafamda soru var. İnsanlar bize sorular sordular ve o soruları sana soracağım için ve cevaplarını duymak için gerçekten çok heyecanlanıyorum. Bize kendini biraz anlatabilir misin? Ne iş yapıyorsun Türkiye'de ve ne tür davalara bakıyorsun? Ben Türkiye'de avukatım. Avukat olarak çalışıyorum yedi yıldır. Takribi 7 yıldır, evet. Ne tür davalara bakıyorum? Genellikle hak mücadelesiyle ilgili alanlarda çalışıyorum. İnsan hakları ile ilgili, e, LGBTİ artıların davaları, e, Kürt hareketinden kişilerin davaları, işte ifade özgürlüğünü kullandıkları için ya da e, politik mücadele yürütme haklarını kullandıkları için boş yere hapiste tutulan insanları gibi bu tür davalara odaklanıyorum genelde. Yani hani ceza davaları ağırlıklı çalışıyorum. Bu ceza davalarının çoğu da hak ihlallerine ilişkin davalar oluyor. Şimdi İskoçya'dayım. Master yapıyorum bir yıldır. Bir yıllık zaten master burada bir yıl. Neyse. Bir yıl bir sürede buradayım. İnsan hakları alanında. Ee, Sonrasına bakacağız ne olacak. Çok zor bir alan. Özellikle Türkiye gibi bir yerde bu tarz davaları ele almak çok kolay olmamalı. Yani nasıl hissediyorsun? Yani hiç mesela ölüm tehdidi alıyor musun? Bu tarz kötü durumlarla karşı karşıya kaldın Ee, mı hiç? Ya kötü durumlarla karşı karşıya kalıyorsun ama diğer insanların kaldığı şeylerin yanında hiçbir şey onlar. Dolayısıyla onlardan çok bahsetmenin bir anlamı yok. Ee, Yani genel olarak tabii ki bu alanda çalışan avukatlara yönelik baskılara dair, işte muhalif avukatlara yönelik baskılara dair zaten çeşitli raporlar var. İnsan hakları kuruluşlarının çıkardıkları. Ama yani hani dediğim gibi insanların ya da hani diğer avukatların işte Selçuk Kozağaçlı gibi, e, Barkın gibi avukatların tutuklu kalmasının yanında bizim yaşadıklarımız çok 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 kısıtlı şeyler. Çok da dile getirilmeye değer şeyler değil. E, Zor bir alan tabii ki, zor. Yani hani Türkiye'de özellikle, yani hiçbir zaman hukuk olmadı Türkiye tarihi, Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca. Yani yeni bozulmuş bir şey değil bu. Hiçbir zaman hukuk bağımsız ya da tarafsız olmadı. Her zaman bir gözle, bir ön yargıyla baktı pek çok meseleye. Ama şimdi iyice artık suyu çıktı mı derler, tuz koktu mu derler. Dolayısıyla bazen çok anlamsız bir mücadele yürütüyormuşsun gibi hissediyorsun kendini. Yani tek hissettirdiği şey bu. Yani tükenmişlik de değil. Ee, Bir ne yapıyorum ben oluyorsun. Soruyorsun bunu sadece arada. Ama son kertede işe yarıyor mu? Yarıyor hala. Öyle ya da böyle insanlarla dayanışmak. Ee, En önemlisi o insanların yanında olabilmek iyi geliyor insana. Ee, Dolayısıyla e, her şeye rağmen iyi gayet. Hı hı. Peki bu alana nasıl yöneldin? Ee, isteyerek olmadı. Nasıl yöneldim ya? En baştan beri aslında hep böyleydi. Yani hani bu 16 yaşından beri örgütlüyüm hemen hemen. Dolayısıyla oranın getirdiği bir şeyle herhalde. Zaten avukatlığa başlama sebebim de oydu biraz. Yani hani biraz hani bu elimde bir ruhsat var ve insanlara faydası dokunsun gibi bir yerden, ya fayda demeyeyim de e, alan açsın. Hı hı, hı hı. Yani bir işe yarasın. Yarayayım. Peki Türkiye'de gökkuşağı bayrağı taşımak suç mu? De facto evet. Yani bir süredir, 1,5-2 yıldır herhalde diyebilirim yoğunluklu olarak. Yani hani bununla karşılaştığım, özellikle Boğaziçi direnişi sürecinde karşılaştığım deneyimler onu gösteriyor. Yani e, yasada herhangi bir şey yok. Yani LGBTİ artı bayrağı ya da gökkuşağı bayrağı ya da diğer sembol ve flamalar hiçbirine dair herhangi bir yasaklama kararı, herhangi bir bakanlar kurulu kararı, herhangi bir yargıtay içtihadı oluşmuş değil. Dolayısıyla bunlar oluşmadığı müddetçe bunların yasaklanması hukuken söz konusu olamaz. Yani hani bir propagandaya bilmem neye sokabilemezler böyle bir şeyi. Böyle bir şeyin mümkünatı olmaz hukuken. Yani hani ama de facto olarak, yasal olarak, fiilen daha doğrusu
Evet, uygulanıyor. Bu yasak uygulanıyor. Yani polis özellikle gökkuşağı bayrağı ya da gökkuşağı simgesi herhangi bir yerde, herhangi bir pankartta, herhangi bir dövizde, herhangi bir maskede ya da tişörtte gördüğü zaman müdahale ediyor. Dolayısıyla evet, fiili bir e, yasaktan bahsedilebilir. Yani yasal olarak bir yasak olmamasına rağmen fiili bir yasak evet söz konusu olabilir. Yani mesela bir konuşmayı anlatayım ben sana. Geçen yıl Çağlayan Adliyesi önünde gökkuşağı bayrağı taşıdıkları için Boğaziçi Üniversitesi'nde yani bir kampüsten diğer kampüse geçerken, Güney kampüsten kuzey kampüse geçerken ellerinde gökkuşağı bayrağıyla giden 3 tane genç, 4 tane öğrenci sırf bayrak olduğu için ellerinde gözaltına alındılar. Ve gözaltı gerekçesi olarak da az evvel bahsettiğim 2911 sayılı kanun ileri sürüldü. Bir gece de gözaltına kaldılar bu arada. Yani hani böyle bir şeye gerek yokken. Ve kanun bu kadar büyük bir suçlama ya da ceza öngörmezken. Neyse bunların olduğu duruşmanın yani ilk duruşmada yargılandıkları ilk duruşma günü tabii ki insanlar geldiler. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve onlarla dayanışanlar ve LGBTİ artılar. Ve basın açıklaması yapmak istediler. Ve basın açıklaması sırasında biz yani hani polisle konuşuyorsunuz. Yani avukatlar olarak konuşuyorsunuz. Ee, ya çünkü bir gün evvelden duruşmanın olacağı günün öncesinde Kağıthane Kaymakamlığı bir yasaklama kararı çıkardı ve toplantı ve gösteri yürüyüşüne izin vermedi. Önünde, Çağlayan Adliyesi önünde. Dolayısıyla polisle konuştuğumuz sırada polis dedi ki tamam yapabilirsiniz, yapılabilir. Ama dedi hiçbir şekilde gökkuşağı bayrağı görmek istemiyorum. Gökkuşağı bayrağı gördüğüm an müdahale ederim ve gözaltına alırım. Bunu polis söyledi. Tabii amir söyledi doğrudan. Yani ikincisi mesela Maçka Parkı'nda işte geçen yıl Onur Haftası sırasında e, gökkuşağı maskesiyle gittim ben. Piknik vardı. Ve sırf maskem yani hani gökkuşağı diye almadılar beni içeriye. Çünkü yasak dediler. O sırada üzerimde tabii de pembe üçgenli şey vardı, tişört vardı. Dedim bu da aynı sembol. Ona dair bir bilgi gelmedi bize. Ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden onunla ilgili bir şey yapamayız dediler ama gökkuşağı sembolü yasak. Almadılar. Yani dolayısıyla pek çok zaman. Geçen yılki onur yürüyüşü girişiminde diyeyim artık. Yani hani hiçbir şey olmaksızın. Yani insanların elinde bayrak var ya da sokakta duruyorlar ve içki içiyorlardı. Daha doğrusu sessiz sakin. Ses, görece sessiz sakin. E, Geldiler çat diye müdahale ettiler. Saldırdılar. E, Ve insanları gözaltına almaya başladılar. Yani bu tamamen dediğim gibi bir fiili, icraî bir durum. Herhangi bir biçimde bunun yasal olarak bir arka planı, bir gerçekliği yok. Böyle bir şey söz konusu değil, olamaz, olabilemez. Yani sizin yasakladığınız gökkuşağı maskesiyle ben mahkemeye duruşmaya giriyorum. Yani ben duruşmaya girebiliyorken sokakta dolaşamamam bu maskeyle ya da o etkinliğe girememem doğrudan bir ihlal, yani ifade özgürlüğü ihlali. İfade özgürlüğü ihlali olmanın ötesinde bir varoluşa yönelik bir kriminalize etme çabasının ürünü. Buna yönelik bir girişim aslında. Başka hiçbir şey değil yani. Çünkü gökkuşağı bayrağı tabii ki politik bir anlamı var. Tabii ki politik bir mahiyeti var. Tabii ki bir tarihi var. E, Fakat bunun ötesinde bir varoluşu imgeliyor. Bu varoluş sadece gay varoluşu ya da sadece lezbiyen varoluşu değil. Bu tüm ezilen kesimlere yönelik bir varoluşu yani. Yani e, herkesin bir aradalığını aslında vurgulayan bir şeyi imliyor. Ve siz eğer bunu kriminalize etmeye, mücrimleştirmeye, cezai bir hale getirmeye çalışırsanız tabii ki ortada başka bir sorun çıkacaktır. Yani bir süredir herhalde bizim yaptığımız en temel yorum Rusya'daki propaganda yasağının yasal olarak uygulanan propaganda yasağının Türkiye'de bir biçimde fiili olarak uygulandığı mevzusu diyebilirim herhalde. Öngörüyor musun peki bu Rusya'daki propaganda Değil. yasağının Türkiye'ye Zor. geleceğini? Zor. Yani hiçbir şey zor değil aslında bir tarafıyla. Ama zor. Ne olacak? Yapın. Yaptınız. Yani yaptıkları gün kalkıp Türkiye'ye gidelim. O kadar söylüyorum. Yani
Yani hani ve şeyle bunu herkes, ben değil sadece bu arada. Pek çok insanın bunu yapacağına eminim. Ne olacak? Yasakladınız. Atın hapse. Attınız. Ata bitirebildiniz mi insanları? Baskıyla, zulümle bitirebildiniz mi? Yani sizden önce bunlar çok denendi. 50 kere denenen şeyler, 100 kere denenen şeyler LGBTİ'lere yönelik. 50'lerde tedavi etmeye çalıştılar. Yok, ceza saydılar, hapse attılar. Hala dünyanın 8 ülkesinde ölüm cezası. Bitiyor mu? Bitebilecek bir şey mi bu? Ya da hani önünü alabileceğiniz bir şey mi? Niye önünü almaya çalışasınız ya da? Ya çünkü alınabilecek ya da alabilecek bir şey değil. Bir varoluş ve siz bir varoluşa yönelik böyle bir e, tevessüt diyesim var da doğru kelime mi emin değilim. Böyle bir e, şeyde girişimde bulunamazsınız. Böyle bir yaklaşımda bulunamazsınız. Mümkün değil. Ya alamazsınız çünkü. Yani hani buna dair herhangi bir şey. Hukukun sınırları var ve o sınırları zorlamamalısınız ki hukuk meşruiyetini kaybetmesin. Ya da ceza hukuku meşruiyetini kaybetmesin. Kaybetti çoktan Türkiye'de. Onun iyice hadi suyunu çıkaralım derseniz ki çıktı, o bile çıktı. Buyurun yapın. Yani İnsanlar gözaltına alınınca sana nasıl ulaşıyorlar? ya onur yürüyüşlerinde ben alanda oluyorum zaten Hı hı. çoğunlukla. Ya 2015'te, 2016'da, 2017'de öyleydi ben azından. Ee, Ben de yürüyüşe katılıyorum çünkü. Ee, Dolayısıyla alınan kişilerden haberim oluyor. Ee, Diğer şekilde nasıl ulaşıyorlar? Vallahi bilmiyorum. Ulaşabiliyor. Twitter'dan ulaşan oluyor. İşte arkadaşım gözaltına alındı. Hani ilgilenir misiniz diye. Ya da Instagram'dan ulaşan oluyor. Ya da telefonum herkeste var anladığım kadarıyla. Telefondan çoğunlukla insanlar ulaşıyor. Dolayısıyla ulaşıyorlar. Ulaşmakta herhangi bir sıkıntı yaşamadılar galiba şimdiye kadar benim bildiğim. Peki sen şu anda Türkiye dışındasın. Yerini birine bıraktın mı geçici olarak? Ee, Yani arkadaşlarım var tabii bakanlar dosyalara. Yani sağ olsunlar Burçin var, Ayşe varlar, epey varlar. Ya şu anda birinin başına bir şey gelse ulaşabilecek kişiler var zaten Türkiye'de. Tabii zaten yani bir tek ben değilim bu alanda çalışan. Yani dernekler var, Kaos'tan Kerem var, Spot'tan Hatice var. E, Dolayısıyla Spot'un kendi avukat ağı var. Spot'a ulaştıkları zaman Sosyal Politikalar, Cinsel Yönelim ve Cinsiyet Kimliği Dayanışma Derneği'ne ulaştıkları zaman zaten İstanbul'daki insanlar için söylüyorum ya da diğer arkadaşlar Türkiye'nin diğer yerlerine onlar ilgili avukatlara yönlendirme yapıyorlar kendileri müsait değillerse. E, Kaos GL'nin kendi avukatları ve kendi avukat ağları var. Pembe Hayat'ın var. Dolayısıyla ben gönüllü bir avukat olarak çalışıyorum çoğu zaman. Yani hani bu özellikle politik davalarda. Pembe Hayat, Kaos GL ve Spot gibi derneklerin iletişim bilgilerini zaten bu videonun altına koyarız. Ya genç hukukçular var mesela. Genç hukukçular diyorum. Genç LGBT'ler var. Onların da aynı şekilde yine adını unuttuğum dernek varsa affetsinler. Onların evet koyabilirsiniz. Tabii ki çok da iyi olur. Evet. Onların her birinin kendi hukuki danışmanları ve hukuk ağları var zaten. E, Yalnız değiliz. Çok şükür şöyle bir şeyimiz yok. Bu, Ulaşabiliriz. bu dernekler, siz, avukatlar sadece büyük şehirlerde mi yardımcı olabiliyorsunuz yoksa küçük şehirlerde birinin başına bir kötü bir olay geldiği zaman ne yapıyoruz? Eğer o şehirlerde yönlendirilebilecek avukat varsa mesela SPOD'un LGBTİ hakları eğitimine ve yargılamalarına işte ilişkin ya da hani nasıl yürütülmesine ilişkin çeşitli eğitimleri oldu, hala olmaya devam ediyor. E, O eğitimlere katılmış avukatlar varsa ve listede isimleri varsa tabii ki o avukatlara yönlendirilebiliyor o şehirlerdeki. Ama yoksa bir yolu bulunuyor. Kimse avukatsız kalmıyor er ya da geç yani. Hani e, en kötü ihtimalle dernek çalışan arkadaşlar gidiyorlar. Ya da bizden rica ederlerse işte dediğim gibi bağımsız çalışan avukatlardan biz gidiyoruz bir yolunu bulup. Ee, Ama bunun dışında avukatsız kalmıyorlar. Öyle söyleyebilirim. Yani ben en azından şimdiye kadar kalanı duymadım. Hı hı. Anladım. Konuyu biraz değiştireceğim. LGBT'lerin gözaltına alınmalarındansa buna ek olarak peki LGBT artı bireylerin hakları nedir? Yani Türkiye'de hiç mi hakkımız yok? Yani örneğin mesela ben Anayasa
Anayasanın 10. maddesine baktığımda herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir diyor. Buradaki benzeri sebepler nasıl yorumlanıyor Türk mahkemelerinde? Türkiye mahkemelerinde? Yorumlanmıyor. Yani açıkçası. Böyle bir yoruma girişmiyorlar Türk mahkemeleri. Ee, Ne denirse onu yapıyorlar genel olarak. Yani neyse politik atmosfer ona göre hareket ediyorlar. Çoğunlukla böyle söyleyebilirim açıkça. Ee, Yani onun tabii ki yorumlandığı yerler var. Tabii ki şey olduğu, konuşulduğu, bizim en azından dosyaya soktuğumuz, koyduğumuz yerler var. Ee, Ama çok böyle hani açıkça yorumlayabilecek şeyde değiller. Nasıl söyleyeyim bunu suç oluşturmadan? Ee, Yorumlayabilecek bilgide ya da hukuki donanımda ve öyle bir pozisyonda değiller. Bağımsızlık ve tarafsızlık açısından özellikle. Tabii ki bu madde tahdidi değil. Hepimiz biliyoruz bunu. Yani sınırlayıcı değil. Oradaki ve benzeri uluslararası zaten ya bu 10. maddeyi geçtim. Geçtim 10. maddeyi. Anayasanın 10. 90. maddenin 5. fıkrası var. Usulüne göre yürürlüğe konmuş insan hakları, sözleşmeleri, anlaşmaları ile kanunlar çatışmaya girerse insan hakları anlaşmalarına öncelik verilir. Bu Veriliyor açık. mu? Hayır tabii ki yargılamada böyle bir şey yok. Ahim kararlarını uygulamayan bir mahkemeden bahsediyoruz. Mahkemelerden bahsediyoruz. Yani bir çatışma olduğu durumunda hala kanunla devam eden bu sözleşmeleri uygulamaktan bilmiyor. Sözleşme bilmiyorlar mesela ya da hani buna dair bilgileri yok. Peki Ee, sözleşmeyi avukatlar sunuyorlar. Mahkemeye bunu uygulamanız lazım deniyor ve hakimler ne yapıyor o anda? hiç, hiç, hiç yani duvar. Sonra bunu şikayet edebileceğimiz nokta neresi? Yani güya HSK var ama zor. HSK'da hiç kazanılabiliyor mu yoksa Hiç rastlamadım. Ya, LGBTİ'lerin haklarına dair şunu söyleyebilirim aslında Okan sana kısaca. Yok. Özel bir hakları yok. Yani özel bir haklarının olmamasının yanı sıra hak gaspı var. E, Yani nasıl bir hak gaspı? Yaşam hakkından tut, işkence ve kötü muamele yasağının ihlaline kadar, ifade özgürlüğünden tut, özel hayatın gizliliğine kadar pek çok hakkın tek tek ve bir arada ihlali var, gaspı var. Ne bunlar mesela yaşam hakkına dair? Bir trans öldürüldüğü zaman uygulanan ağır tahrik indirimi. Eskiden daha sık rastlıyorduk buna. İşte ben onu kadın zannettim, sonra bana tecavüz etmek istedi, benim namusum kirlendi ve ben o sırada ne yapacağımı bilemedim ve 28 kere bıçakladım gibi apır sapır savunmalarla ağır tahrik indirimi alan insan, bu doğrudan yaşam hakkı ihlalidir. Yani bu devletin pozitif yükümlülüğünü ihlal ettiği noktadır. Yani sen devlet olarak her vatandaşının can güvenliğini, yaşam güvenliğini sağlamakla mükellefsin. Ve bunu her vatandaşının gerekli düzenlemeleri bu konuyla ilgili yapmakla mükellefsin. Bunu yapmadığın noktada ihlal söz konusu olur, gasp söz konusu olur. İşkence ve kötü muamele yasağı. Yani gözaltına alınan LGBTİ artılara yapılanlar yani. Hani, yok Kur'an dinletmeler, yok hakaret etmeler, yok tacizler, yok tecavüz tehditleri, bunların her biri ya AHİS'in 3. maddesinin, işkence yasağının e, ya da işte işkenceye karşı sözleşmenin ya da diğer sözleşmelerin her birini tek tek anmayayım. İhlali. Ya bu temel insan hakkı ihlalleri. Özel hayatın gizliliği. Yani hani birini rızası dışında açmak, ifşa etmek yani hani eşcinsel olduğun ya da bunu sen devlet olarak sağlamalısın o noktada. İnsanlar hak arayamıyorlar bu yüzden başlarına bir şey geldiğinde. Bunu sağlamak zorundasın. Eğer bu insanlar iş yerinde ayrımcılığa uğrayacaksa, eğer bu insanların aileleriyle derdi olacaksa, suç duyurusunda bulundukları vakit başlarına bir şey geldiğinde bunu sağlamak zorundasın. O insanların özel hayatını gizli tutmak zorundasın. İfşa etmek değil. İfade özgürlüğü az evvel söyledim yani gökkuşağı bayrağı, yok toplantı ve gösteri yürüyüşü kanunu, yok derneklere yapılan saldırılar,
Derneklerin başına bazen polisin beklemek zorunda olması, özellikle toplumdan gelen şeylere dair. Ee, Ya da işte ne bileyim Kaos Gelen'in eski sayılarından bir tanesinin siyah poşet içinde satılması. Ee, Yani bu sansür yani doğrudan. Bunun gibi pek çok mevzu. Dolayısıyla burada bir hak var mı yok mu meselesi değil. Gasp edilen haklar var. Ve asıl konuşulması, üstünde durulması gereken bunlar. Çünkü şey çok açık, insan hakları evrensel bildirgesi. Her insan doğuştan insan onuruyla, insan onuruna ve bu haklara sahiptir. Ve hiçbir devlet, hiçbir kurum bu hakları ihlal edemez, etmemeli. Yapılması gereken budur ve bunun üzerinde durulmalı bu noktada. Yani hani e, eşit haklar, eşit haklar. Ya bu eşit hakların kurulduğu mevzu da zaten. Yani hani heteroseksüellerle eşitlenmek. Yani heteroseksüellerin yarattığı bir dünyada heteroseksüellerle eşitlenmek diye bir şey yok. Yani hani ben öyle bir eşitlik istemiyorum. İstediğim eşitlik bu değil. Ben özgürlük ve eşitliği bir arada istiyorum. Ve bunu sadece kendim için de istemiyorum. Yani hani ve sadece heteroseksüellerin sınırlı gördüğü kadarıyla ya da cis heteroseksizmin diyeyim aslında daha doğrudan. Cis heteroseksist patriarkal sistemin sınırlı gördüğü noktada e, ya da onların kuracağı kendileriyle yani kendilerini yine üstte kurup beni eşit kılacakları bir noktada değil. Ben ve benzeri değilim. Biz ve benzeri değiliz. Adımız var, sanımız var. Cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği açık ve net. Bunun açıkça tanınması gerekir. Bu önünde bir engel yok anayasa değişikliği için. Ama yani hani bu anayasa değişikliğine dair de tabii ki Türkiye bir süreçten geçti. Özellikle 2013, 2012, 2015, 2000 kaçtı? 2011, 2012 mi? 2012, 2013 mü ne? O dönem işte yapılan yeni anayasa tartışmaları mesela. Yani korkunçtu. Meclisten böyle homofobi, transfobi fışkırıyordu konuya dair. Yani Mustafa Şentop, o dönemin Adalet Komisyonu Başkanı başka bir şey söylüyordu. Devlet Bahçeli başka bir şey söylüyordu. HDP'nin teklifleri sürekli olarak transfobik, homofobik gerekçelerle geri çevriliyordu ve memleket bir e, şeye dönmüştü. Yani hani homofobi, transfobi cennetine dönmüştü meclis kendileri için. Şimdi de çok farklı değil, ayrı. Hatta şimdi daha fena, öyle söyleyebilirim. Özellikle 2015'ten sonra. E, Böyle. Peki şu anda Türkiye'deki hukuk sisteminde cinsel yönelim ya da cinsiyet kimliği ibarelerinden birisinin geçtiği herhangi bir kanun, herhangi bir yasa, herhangi bir tasarı var mı? Askeri ceza kanunu var bildiğim kadarıyla. Orada da cinsel yönelim olarak geçmiyor. Gayrı tabi mukarenet olarak geçiyor. Yani doğal olmayan cinsel yolla ilişki. Bu da suç olarak geçiyor askeri ceza kanununda ve askerlikten men edilme sebebi olarak geçiyor. Konuyla ilgili bir Anayasa Mahkemesi kararı da var. Aktarırım birazdan. Askeri kanun hariç başka herhangi bir Başka herhangi bir kanunda yerde ben... Ama mesela arayın genel ahlak bulursunuz yüzlerce. Türk aile yapısı yüzlerce, onlarca. Gelenek, görenek onlarca. Yani bulursunuz. Yani hani önümüze konan her şey bunlar zaten. Yani hani her seferinde genel ahlak, kamu düzeni, hani ne idüğü belirsiz. 100 kişiye sorsan 105 farklı cevap alacağın mefhumlarla çevrili bir hukuk sistemi. yani genelde bu tabirler o zaman LGBTİ bireylere karşı kullanılan hukuktaki tabirler. Evet, genellikle evet. Evet. Peki Türkiye'de başımıza kötü bir olay geldiğinde gidip yardım isteyebileceğimiz ya da gidebileceğimiz güvenli herhangi bir polis karakolu, bir savcı, herhangi böyle bir ofis var mı? Hepsi Bildiğin. güvenli. Yani olması gereken bu. Öyle varsayalım. Gidip hakkımızı arayalım yani hani o açıdan. Ee, bir avukat muhakkak yani hani derneklerden ulaşabileceğiniz konuya dair. Bunlar olduğu zaman her yer güvenli. Tek başınıza yalnız olmadığınızı bilin sadece. İnsanların yalnız olmadıklarını bunu bilmek iyi hissettiriyor çoğu zaman ve özür dilerim pardon. Hak arama mücadelesinde ciddi etkileri oluyor ve insanları cesaretlendirici bir şey oluyor. Ama yani şey geldi aklıma Turgut Uyar'ın dizesi işte. Yani, Muştat Van yolunda devlete güvenmemek lazım ne olursa olsun.
Bizim için güvenli bir devlet kurumu yok. Hiçbir zaman olmadı. Evet, ben bu benzer röportajı aslında San Francisco'da ki yani oradaki savcılık ofisiyle yaptığım sorularım o kadar farklı ki aslında onlara sorduğum sorularla sana sorduğum sorular onlara ben LGBTİ topluluğunu destekleyecek neler yapıyorsunuz, daha fazla neler yapabilirsiniz, neler yapmanız lazım şeklinde ben onlara baskı yaparken burada sanki elimiz kolumuz bağlı şeklinde ve Değil. LGBT'lere Hayır yapılan. canım. Hayır canım, mücadelemiz var. Yani hani hukuk bir mücadeledir. Siz hukuku bir mücadele alanı olarak kurduğunuz müddetçe Ee, bir sıkıntı yok. Dolayısıyla yani öyle yok yaşayamıyoruz, yok öyleyiz, yok böyle değil. Mücadele ediyoruz yaşamak için. Yani hani ve eşit ve özgür yaşamak için. Yani hani ve bu mücadele daha da devam edecek. Yani dolayısıyla e, öyle tabii ki San Francisco değil Türkiye asla olan. Yani hani bu böyle bir kıyaslamaya dahi girmem ama ya bu haklarımızın olmaması, yaşamadığımız ya da her gün süründüğümüz ya da ne bileyim sürekli kriminalize edildiği ki ediliyoruz ama yani bu bakın Twitter'a yani biri bir şey dediği zaman de, yani nefret söyleminden çok destek söylemi görmeye başladık artık. Yani hani LGBTİ toplumunun temelde başardığı mevzu bu. Yani en e, hukuki alandan önce toplumsal alanda bir başarıya kavuştu. Yani dünyadaki çoğu hareketin aksine. Toplumsal alanda bir meşruiyet, bir temel bir talep yarattı. Bu talebi toplumsallaştırdı kendi talebini. Yani sadece komüniteyle, sadece toplulukla sınırlı kalmadı bu talep. Bu talep yayıldı. E, ve bu herkesin ortak talebi, ya çoğu insanın ortak talebi haline geldi. Yani anketlere bakın, eskiden olan anketlerle yani eşcinsel komşu istemiyorum da şimdi olan anketlere bakın. Yüzde 50'ye yakın fark var, %40'a yakın fark var arada. Yani hani gittikçe bu tabii ki bu şey anlamına gelmiyor. Homofobi, transfobi toplumdan silindi anlamına gelmiyor. Sümme haşa. Kim böyle bir şey iddia edebilir? Yani mümkün değil. Edilemez böyle bir iddia. Hiçbir toplumda zaten böyle bir iddiada bulunamaz. Ama yani tabii ki bir toplumsal gerçekliği, bir toplumsal tabanı olan, toplumsal ve siyasal daha doğrusu siyasal söylemini toplumsal bir konu haline getiren bir hareketten söz ediyoruz. Dolayısıyla başardıklarımız az değil. Bence hukuki başarıdan, hak kazanımı başarısından çok çok daha önde ve ötede bir başarıdır. Yani hani bana sorarsanız. Peki toplumda böyle bir başarı kazanıldıkça mı acaba hükümet ya da polis buna karşı önlemleri daha da mı arttırmaya çalışıyor? Hangisi hangisini tetikliyor bilmiyorum Okan. Yani hani hükümet saldırdıkça mı toplum sahipleniyor? Yoksa toplum sahiplendikçe mi hükümet e, yapıyor bilmiyorum. Ama ya şunu söyleyebilirim. Evet aslında şaka bir tarafa 2015'ten sonra özellikle hareketin toplumsallaşmasından ciddi anlamda ve siyasallaşmasından, iyice siyasallaşmasından bu yana özel olarak yani hani devletin 2015'e kadar olan politikası yok saymaydı, inkardı. 2015'ten sonra olan politikası nefret politikası. Yani doğrudan bir nefret politikası üretiyor devlet. Açıkça hiçbir kendine buna dair engel gözetmeksizin böyle bir politika üretiyor. Yani inkardan nefrete bir geçiş var ve bu sert bir geçiş eğer. Yani hani farkındaysan. Dolayısıyla evet yani hani kuşkusuz bununla doğrudan alakalı olduğunu düşünüyorum. Gökkuşağı bayrağı taşıdığı için gözaltına alınmak. Evet, çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma senin adıma çok mutlu oldum öncelikle. Yaptığın iş çok kıymetli, çok önemli. Ve bu işi yaptığın için de çok teşekkür ederim. Ee, Estağfurullah. Yani öyle teşekkürlük bir durum yok zaten. Ben de bir eşcinselim. Yani hani böyle ve sadece o kadar. Yani hani bir şey yapmıyorum özel olarak. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok cesaret isteyen bir iş sonuçta. Yok hiç değil. Hiç değil. Gayet gereken yani gereken yapılıyor insanlar tarafından. Sadece ben değil. Onlarca insan var bu işi yapan. Hepsinin emeğiyle, çabasıyla, ortak emekle bir tarihle örüldü bu.
Hepimiz oradan, o tarihten besleniyoruz, oradan geliyoruz. Dolayısıyla öyle bir durum yok. Arkadaşlarımız var olsun, ne diyelim. Eklemek istediğin bir şey var mı? Yok, benim yok. Soracağım bir şey varsa Tamam, yok, çok teşekkür ederim. Vaktini öderim. ayırdın, bunları anlattın. Gerçekten benim için çok değerli. Umarım birkaç kişi izleyip bir şeyler öğrense. Yani benim başıma kötü bir olay geldiğinde ne yapacağım, ne yiyeceğim, kime ulaşacağım? En azından o bile bence büyük bir şey. O yüzden ağzına sağlık. Sen sağ ol.